On behalf of Ruhanga Sheema okuja abeebembezi ba district Kyambuba Christian Fellowship irizoba niyo yakoreche mutano nokutandika omusingi gokushangango enyikiriza hizona zatandika okwatanisa. Ruhanga arebya gukora umuntu utakubigeta kusagutigirizuka. Hati nyowe okuvuga na Pastor Puli nangomba kumukanye tisa akishata kumumanya sire wabafire nyumwazo babire batine program yerizoba bantumwe mureke tugume tusime Ruhanga kandi tukundane. Tujya kuri Enyikiriza ngono nabentajwire bijwaro byabasajja bano niyo mbasha kuhereza Yesu. No nabe mbeye sire bishop niyo mbasha kubingo muzimu. Haleluya kirokole. Niyo mbasha kweta kandoize kandi atayiso mutisa. Era Sheema mwino mugisha era buru Sheema yoje kuchabe abashinja n'abakaza Ruhanga bihare vayibaro bazandisha itasigara nasimba abantu bakwingana batu mwena umazwa mweba no kwiza. Abeebembezi ba government ubu bakwatanise n'abamadini gatakushana obebembiro mu chairman w'entebe ya katano omwanya ogu wanjakisa mukama ekitinisa bakora ekibayita special service eyarimo n'obonja kusima mukama ahibarugere. Ebyona bitebekanisiibwe Pastor Asingwere Elijah Apuri orukwebembera Kyambuba Christian Fellowship okuborra kwakorwa abahereza ba mukama kuruga omu Sheema na heru yaho. Bategeza bigambo bino kokanya kama nsuka nako mukiso muri mu basanga bafisha oburyo kazire bo badde bachawa mukadde bo yakireka sinsonga afana natya songa bina shaki sinsonga tunula atya amanegero gashandare amanegero gashandare ebero kubashasha mukono mukama kumisi webale kwijira komurungumwe gukonja kisa omukoro g'ikitinisa abona bayikumwanya ogo bayikoramo umurimo bayishunda musente zarangire kugura tiles okumarira floor yikaniseji. Sheema Ruhanga yatore ko gumwe. Amen. Tichukura ukaba pastor twena abanyadini okweterana tukaba chitwechi Yesu akahimbiswa Ruhanga echo abisemu tukiterega zecho. Twaza kanisa ya St Peter's Kakuba Church of Uganda aho mu Rurembo Rwambara. Abikiriza bashaba kongera kwekwasa mukama benda okubaje no kutungura ebyanga byabo. Ibi n'ibindi byagambwa uba babesenia sako basharamo okongera kusima mukama Ruhanga kandi icyakorwa omusavice zone ezakorwa al St Peter's Church of Uganda aho mu Rurembo Rwambara. Ebyo moyo ebyo kutungura abantu no kureba ngo abantu bagira amagara marungi mukamba si spiritually, economically and socially. Okusima kwabo kwayakirwa mukuru w'ekaniseji Canon George Mugisa owabasima abwenkwatanisa nungi eibine n'entunguka ebari nibareta omu byanga bitari muna bimwe. Sente z'abantu rero kubanza ya bari kutereza sente ashaka sasa rero zikituzbara. Akanisa ya St Peter's Kakuba Church of Uganda aba bangira bataho no muruko ogwagurumo okushomesa abakristayo ko kubene kweha omboro obarukozesa emikono yabo. Yo kubanza n'ebyo sente yege rya kabiri n'ebya shosho yege rya kashatu n'ebyo by'umwoyo ebitwasiba mweri izoba omusima Ruhanga ntabwo kubakishikire zobe rya bizoba kandi twaretaho n'ebintu byingi ebikubasa kuhindura amagara g'abantu bineho filters ingwe ziri kujeje n'amizi bineho boki turi kugira ngo abantu batunga bagira amagara marungi bineho za mucuna bineho boma bwo kugura byori bineho ibintu byingi aha